Wiecie, ta historia jakoś boję się wam rozprawiać, bo nie mogę wam podać adresu. I możecie padać, że ja to wszystko zmyśliła, to jest też taka historia genau przy Żeleźnioku i ona zawsze richtig przy Żeleźnioku we mojej familii miała miejsce. Jakby miała dać tytuł brzmi Peleryniarz. Na kraju Hajduków Wielkich, Terowskich Chorzów Batory, i Terowski to już nie jest kraj, stał ostatni familok, skąd wywodzi się żeńska część mojej rodziny. Niedawno się jeden pan wypowiedział, że nie wiem, co to jest Einzla. No może nie wiem, proszę pana, ale w moich stronach Einzla to był pokój z kuchnią i oni się dali tego byda trzymać. I cała moja familia mieszkała na ostatnim piętrze i oni sami mieli pokój z kuchnią, czyli jedna Einzla, pokój z kuchnią, czyli druga Einzla, a pomiędzy nimi był taki pokoik, co według was, panie, to była Einzla, my to nazywali panieńskim pokoikiem. A po takiemu, że tam mieszkała albo dziocha na wydaniu, albo gdowa, albo starka. Jak ja była za bajtla, to tam już mieszkała moja prababka, ją jeszcze jak przez mgła pamiętam Anastazja Herok. Ale ten pokoik, ta Einzelka, ona była taką przechodnią. Sam się gnieździli w szyćkę, sam te drugie w szyćkę, a historia, którą rozprawiać chcę, dotyczy właśnie tego pokoiku. Było mianowicie być wesele i ja teraz nie pamiętam, ale to chyba było wesele mojej ciotki chrzestnej Dory, siostry mojej mamy i to mógł być rok 1948 albo 9. I tam wiecie, szykowanie, kołocz się piecze, bo kołocz to się u nas piecze na rozdawanie. Nie wiem jak to teraz jest, ale na moje wesele to było 27 blach kołocza, 3 sorty, co by to porozdawać krewnym sąsiadom, wszystkim, które byli zaproszone, które nie byli zaproszone. No i tego kołocza było pełno, tego zamieszania było pełno i mój dziadek, którego już nie poznała, mimo że jeszcze żył, jakże się urodziła, on się chciał stracić. I on się zawarł w tym właśnie środkowym pokoiku, tym panieńskim. Wziął się cygarety, co by się pokurzyć, a ten pokoik był tak plank mały, że tam stało ino łóżko, szranczek mały, taki maluśki stoliczek, żeleźniok to tam przesuwali, co by go ogrzać i zaś go brali nazad. I chodziły tam takie słuchy wedle tego domu, że tam się nocą pokazywał taki duch peleryniarz. Bo to był, jak padała kraj miasta i na kraju miasta był ostatnie drzewo, tam się ponoć dawno temu obwiesił chłop, który wszystko w kasynie przegrał w karty, bo u nas było kasyno w Batory. No i przedstawcie się, mój dziadek jest zawarty w tej Einzelce, czy to gazeta, ćmi cygareta. Trzeźwy był, bo do południa to był trzeźwy. I łoros widzi przed sia chłopa, który wyglądał następująco. On miał cylinder, taką długą, czarną peleryna, pod spodem miał frak, taki biały szal przeciepany i laska z taką białą gałką. I stał i się dziwił na mojego dziadka. A mój dziadek onego tam bele, co nie przestraszyło, wojna przetrzymał, padł mu, co ty chcesz? Bierz się stąd, bo czytu, nie zawodzę mi sam. I ten chłop się stracił. Potem dziadek się dopiero skapował, że tytuł nie zawarty. Na wszelki wypadek klamknął, no klamka
mnie nie puściła, bo był klucz przekręcony. No i zaśmy zaczęli temat tego peleryniarza drążyć. No i tak chodziły takie słuchy, że tam na końcu za tym familokiem było drzewo, tam się ten homo wiesił, bo wszystko przegrał w długi, za długi właściwie ponoć i swoja baba. A że ten dom jest zamieszkały i poszła sprawdzić i ten familok też, to wam adresu nie powiem, bo tam już dawno mieszkają większe ludzie.